Bono baburigwe kwerikia na bigo gwesoya ase ebyombe ao ario barakonyeka ase obwango ekerobaganetio obokonyi kagokwana ase omochie onyabigena abwase bono aikirana na kobwatwa obokonyi bwe computer gochia ase abanakiombe ba nyabigena bodaboda sako nigo bono Dennis Makori Sonko oyo koria hekerogo ase ensemo ebunge ya South Mugirange county ya Kisii anyare ko bakagoteba buna ebyombe nebiya na igo bono abantu bonsi mbabwendete kwebeka amo eri gochigo chaka ebyombe eri kwegendere. Nchenkoro Dennis Makori Sonko lero tuliga ase nyabigena bodaboda sako twabaletere computer babere bakulika chirekodi cyaba ase bitabo batukamange twalete computer ilinde babeke chirekodi cyabo cyonse ase computer aliyeko baraisi store the data na go update chirekodi cyabo ego twagokire nabo tugosaba nk'abantu bonsi basoye chi computer sako yani chi bodaboda sako ekiagera interest yabo rate yabo nenke 1.5% umutienyi telimu na chi Shylock chiri chigo charge 15 10 20%. Ogambi una toleteire computer necheto be raise kugacha ebintu byekiombe ase biratoke bire safe ne bangane mbura yatu ikiagera ebitabu na begitabu kego tweru gesalia marikari ali kireime ego ika nonyene chinga kiemo member gocha etoke ngantu agachete buya etoke nga amarikari asarekire igo na akiro mugambi Dennis ngambia mono ande mbia mono asenge nje ko tulete computer yiga ya bantu baminto anchata so ikiombe keke atwage chakete kiabwati challenge chinyinge kiombe kinkeri go chiande kiombe kinkorie gumuri chibesa lakini go ikaye kiombe gyatenanire na ande gyasukiria abantu omonto bwato mochanda gocho imukieroni oiro mwane school monto imukirieroni ochakire biashara kuba ase kiombe keiga kiombe byaturusirie atambe na byatasomeirie abana ngabana nalote abantu baminto basoe kiombe ebyombe basorora ekiagera nande ekebugate faida enke nkerikoriana ni mono goiko yoso irororo asomi abana akori nera bogima bwa bagenderere.